Fab Kis ceeb toom rau tag nrho txhua lub tsev kho mob nyob rau hauv lawv lub teb chaws tias kob tsov rog loj thib peb nyob rau hauv ntiaj teb no yuav tshwm sim. Cov tsev kho mob no yuav tsum tau npaj tiav, npaj txhij txais tos kho cov tub rog raug mob. Thawj tswj teb chaws Amelikas yawg Donald Trump lees tab meeg hais tias lub hom phiaj nres kev rov kev rog rau teb chaws Russia thiab Ukraine mas nyuaj tiag tiag, yog leej twg tsis tau sim ces yeej tsis tau paub. Russia ntes tau plaub tus thawj tub rog hauv teb chaws Ukraine thiab coj mus kaw yog 30 xyoo nyob rau hauv tsev kaw. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom mloog, tsoom saib txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Paj Nag, zoo siab tshaj tawm xov xwm kev tsov kev rog hauv teb chaws Ukraine, teb chaws Russia rau peb sawv daws tau los mloog ua ke. Ib zaug ntxiv thov ua tsaug ntau ntau rau Paj Nag cov phooj ywg zoo, cov kwv tij Hmoob, nej yog cov uas muaj nplooj siab hlub tshua thiab tuaj pab txhawb nqa Paj Nag thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab. Yog li ntawd lub sij hawm ua ntej no ces kuv coj peb los mloog thiab saib txog zaj xov xwm thib ib ua ntej. Fab Kis ceeb toom rau ntau lub tsev kho mob nyob thoob plaws teb chaws Fab Kis hais tias kom cov tsev kho mob no yuav tsum tau npaj kom txhij kom tiav rau kob tsov rog loj thib peb nyob rau ntiaj teb no, thiab cov tsev kho mob no yuav txais tos kho cov tub rog raug mob. Fab Kis tau tso cai rau thoob plaws ntau lub tsev kho mob nyob rau hauv teb chaws Fab Kis hais tias kob tsov rog loj thib peb nyob rau ntiaj teb no yuav tshwm sim sai sai li lawm. Tsis tas li ntawd xwb, lawv tau tso cai rau cov kws kho mob ua hauj lwm nyob rau hauv cov tsev tshuaj no yuav tsum npaj kom tiav thiab npaj kom txhij. Lawv tsuas tseg sij hawm ib lub xyoo rau cov kws kho mob thiab cov tsev kho mob no kom npaj tiav xwb, rau qhov cov teb chaws nyob rau EU twb npaj ua tsov ua rog nrog teb chaws Russia. Cov nom tswv qib siab tau ceeb toom rau cov thawj uas ua hauj lwm nyob rau txhua txhua lub tsev kho mob hais tias lawv yuav tsum npaj kom tiav rau ib kob tsov rog loj nyob rau thaum lub peb hlis xyoo 2026 lub xyoo tshiab tom ntej no. Tsis tas li ntawd xwb, cov lus ceeb toom zaum no mas yog lawv xa mus rau cov kws kho mob thiab txhua txhua lub tsev kho mob hais tias lawv yuav tsum npaj tiav thiab yuav txais tos kho txhiab pua tus tub rog raug mob nyob thoob plaws ntau lub teb chaws tso npe nyob rau koom haum EU. Teb chaws Fab Kis yog lub teb chaws uas lawv yuav txais kho txhiab pua tus cov tub rog uas tuaj txawv teb chaws tso npe nyob rau koom haum EU nrog rau cov teb chaws nyob rau koom haum NATO. Cov tsev kho mob thiab cov kws kho mob ua hauj lwm nyob rau hauv teb chaws Fab Kis, lawv qhia paub hais tias no yog ib txoj cai, ib lub luag hauj lwm hnyav heev rau lawv. Tsis tas li ntawd xwb, cov tib neeg txawj ntse cov kws kho mob tau tshaj tawm ib zaug ntxiv hais tias lawv yuav siv zog npaj kom zoo tshuaj txog rau tshuaj tseeb ntau. Tsis tas li ntawd xwb, cov tshuaj tseeb uas lawv npaj zaum no tsis yog cawm txhiab pua tus cov tub rog nyob txawv teb chaws tuaj kho mob. Tsis tas li ntawd xwb, lawv yuav tsim tej tshuaj no los cawm cov pej xeem nyob rau teb chaws Fab Kis thiab cov tub rog uas tuaj txawv teb chaws ua rov ua rog nyob rau koom haum EU thiab NATO. Tsoom fwv nom tswv nyob rau koom haum EU ceeb toom ib zaug ntxiv hais tias cov tsev kho mob nyob rau hauv teb chaws Fab Kis mas lawv yuav tau txais kho txog li txhiab pua tus cov tub rog tuaj txawv teb chaws tuaj. Vim li ntawd mas lawv yuav tsum npaj kom muaj txaus cov tub ntxhais lossis cov tib neeg los txhais lus rau cov tub rog uas tuaj txawv teb chaws kho mob nyob rau hauv teb chaws Fab Kis thiab. Cov kws kho mob nrog rau cov nom tswv qib siab nyob rau hauv teb chaws Fab Kis hais tias zaum no mas lawv yuav npaj kom txhij muaj txaus cov kws kho mob uas kho nrog rau cov kws kho mob uas yog saib xyuas txog cov tib neeg raug mob nyob rau hauv txhua txhua lub tsev tshuaj. Nyob rau hauv thaj tsam tuam ceeb nroog Paris mas lawv saib pom txog no tsis yog ib kob tsov rog me. Qhov tseeb tiag no yog ib kob tsov rog loj thoob plaws ntiaj teb. Tsis tas li ntawd xwb, yog cov teb chaws no yuav ua tsov ua rog zaug thib peb loj tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no. Nyob rau ntawm nqe lus thib 5 hauv koom haum NATO mas hais tias, yog hais tias teb chaws Fab Kis raug tua lossis cov tub rog Russia tua rau ib lub teb chaws twg nyob rau koom haum NATO, ces txhais tau hais tias tag nrho cov teb chaws nyob rau koom haum NATO lawv yuav ua ib zaug lossis koom tes tua rov qab rau lub teb chaws ntawd. Yog hais tias nyob rau hauv cov teb chaws no es teb chaws Fab Kis raug tua lawm, ces yeej yuav muaj teb chaws Akiv, teb chaws Amelikas thiab ntau lub teb chaws loj nyob rau koom haum EU yuav koom nrog kob tsov rog loj thib peb nyob rau ntiaj teb no, yog kob tsov rog uas cov tib neeg txawj ntse lossis cov pog saub uas lawv twb twv tau ua ntej hais tias yeej yuav tshwm sim kob tsov rog no xwb xwb. Ntau lo lus ceeb toom tau tshaj tawm dhau los ntawm cov thawj tub rog qib siab nyob rau teb chaws Romania, lawv hais tias nyob rau koom haum NATO mas twb muaj ntau cov lus ceeb toom txog cov kob tsov rog nyob rau xyoo 2025 no, yog cov tub rog Russia tab tom nyob rau hauv teb chaws Belarus, lawv twb xav tua cov teb chaws nyob rau koom haum NATO heev. Thawj tub rog nyob rau hauv teb chaws Romania tau qhia paub ntxiv tias cov tub rog Moscow lawv tau txhij tub rog nyob rau hauv teb chaws Belarus. Qhov tseeb tiag lawv lam siv lub koob tsheej txhij tub rog no los npog tib neeg ntiaj teb qhov muag, tiam sis tsis paub lossis tsis muaj leej twg paub meej thiab tseeb hais tias nyob rau hauv lub hom phiaj ntawd cov tub rog Russia lawv xav tau dab tsi tiag tiag. Tsis tas li ntawd xwb, yog hais tias peb tsis txaus siab rau ib lub hom phiaj twg uas yog cov tub rog Russia lawv tso nyiag ua zais ntshis, yog hais tias lawv muaj peev xwm tua cov teb chaws uas nyob ze teb chaws Belarus ces yeej yuav muaj kev tsov kev rog loj rau cov teb chaws nyob rau koom haum NATO thiab teb chaws Russia xwb xwb. Mas peb twb ceev faj zoo heev txog cov teeb meem uas cov tub rog Moscow txhij tub rog ntau zaus nyob rau hauv teb chaws Belarus. Yog hais tias muaj li ntawd ces tsis yog cov tub rog Romania xwb, tag nrho cov tub rog nyob rau ntau lub teb chaws tso npe nyob rau koom haum NATO yeej yuav koom nrog teb chaws Romania nyob rau kob tsov rog zaum no. Teeb meem tsis yog tag li ntawd xwb, tseem yuav loj tshaj qub rau qhov thawj tswj hwm koom haum NATO yawg Mark Rutte yeej tau ceeb toom ntau zaug rau teb chaws Russia, teb chaws Suav txog cov kob tsov rog uas yog kob tsov rog loj thib peb nyob rau ntiaj teb no, yog lawv kav tawm tsam cov teb chaws nyob rau koom haum NATO. Nyob rau thaum lub xya hli tas los ntawd, mas yawg tau tshaj tawm ceeb toom rau thaj tsam tus ceeb nroog Paj Tawg Las txog cov kob tsov rog uas teb chaws Suav tua teb chaws Taiwan. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas yawg Putin tau tua loj kawg nkaus rau teb chaws Ukraine thiab ze rau ntawm cov teb chaws nyob ze rau koom haum NATO, zoo ib yam nkaus li Baltic, Estonia, Latvia thiab Lithuania. Nyob rau ntawm ib tshooj xov tshaj tawm xov xwm mas thawj tswj hwm koom haum NATO yog qhia paub ntxiv tias tam sim no peb tab tom siv zog tsim ntau yam tshuaj phom nrog rau foob pob mos txwv ntau tshaj peb zaug uas nyob rau ntau xyoo tas los lawv tsim nyob rau koom haum NATO. Zaum no mas lawv tsim cov cuab yeej riam phom ntau heev no yog lawv tsim coj los pov puag cov teb chaws nyob rau koom haum NATO. Ua ntej ntawd mas Russia tau thuam thawj tswj hwm koom haum NATO yawg Mark Rutte, lawv tau luag hais tias thawj tswj hwm koom haum NATO yawg Mark Rutte noj cov nceb uas teb chaws Holland lawv tsim ntau dhau lawm, mas yawg Mark Rutte thiaj li ua npau suav ntsuab hnub. Tsis tas li ntawd xwb, lub hom phiaj uas yawg Mark Rutte hais tias lawv yuav tsim kho koom haum NATO ruaj khov, ces yog lawv yuav ua rau koom haum NATO poob qab zoo ib yam nkaus li Siberia. Txawm li ntawd los raws li cov tib neeg txawj ntse lawv tau tshaj xov hais tias kob tsov rog loj thib peb nyob rau ntiaj teb zaum no mas tsis yog lam hais thiab lam ua lus hais lawm. Tsis tas li ntawd xwb, zaum no mas lawv yeej tau npaj txhij kob tsov rog no rau ntawm txhua txoj kev loj, tsev kawm ntawv, qhov nkaum thiab tsev kho mob npaj txhij rau kob tsov rog no lawm thiab. Cov teb chaws nyob rau koom haum NATO lawv tau qhia txog txoj kev uas nyias yuav tsum tau cawm nyias txoj sia rau cov pej xeem nyob rau hauv teb chaws Sweden, Norway, hais tias yuav tsum tau ceev faj txog cov kob tsov rog nyob rau yav tom ntej no, yuav tsum tau tseg zaub mov noj lossis yuav tsum tau kawm kev cawm nyiag txoj sia thiab khiav dim hauv cov tshav rog, cov tshav foob pob lossis cov tshav rog tawm mus. Nyob rau ntawm tshooj xov xwm The Sun kuj tau qhia paub ntxiv hais tias muaj ntau tug cov nom tswv qib siab nyob rau hauv koom haum NATO mas lawv yeej tau tshaj tawm ceeb toom thoob plaws cov teb chaws nyob rau koom haum NATO txog kob tsov rog loj thib peb nyob rau hauv ntiaj teb no. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau ntau lub hlis tas los no mas teb chaws Poland nrog rau Baltic nrog rau ntau lub teb chaws lawv yeej txhij tub rog thiab tso cai rau cov tub hluas ntxhais hluas uas muaj hnub nyoog puv 18 xyoo mus tso npe ua tub rog. Nyob rau hauv teb chaws Norway tag nrho txhua lub tshav tub rog txhij tub rog mas lawv yeej txaus siab txais tos cov pej xeem txaus xyoo mus ua tub rog. Tsis tas li ntawd xwb, mus kawm kev ntaus rog, kev tsav tsheb loj thiab tsav cov tsheb npog kav hlau. Nyob rau hauv Baltic mas lawv yeej tsim ntau tug nra yeej tiv thaiv, muaj ntau lub tshav uas lawv twb cawm foob pob nyob rau hauv av. Tsis tas li ntawd xwb, lawv khawb qhov nkaum rau cov tsheb npog kav hlau, cov niam phom foob pob mos txwv hluav taws. Nyob rau lub hom phiaj yav tom ntej uas yog teb chaws Romania yog lub teb chaws npaj tiav rau cov kob tsov rog thiab cov cuab yeej saum no, mas lawv tau npaj ntau lub tshav uas yog khawb cov qhov nkaum tob nyob rau hauv av tob. Tsis tas li ntawd xwb, lawv tau npaj ntau lub tshav txaus nkaus li 200 txhiab lub tsheb loj thiab 800 txhiab tug tub rog NATO. Nyob rau lub sij hawm ntawd, teb chaws Akiv thiab teb chaws Fab Kis los yeej siv zog tseg ntau thaj tsam loj rau cov tub rog nyob rau koom haum NATO lawv ua chaw so thiab chaw xyaum kev ntaus rog. Nyob rau lub xya hli tas los ntawd, ces lawv twb npaj tiav ntau lub tshav tub rog loj. No yog thawj sau uas tuam ceeb nroog Paris lawv tshaj tawm hais tias lawv yuav txaus siab siv foob pob nuclear coj los pab tiv thaiv rau tag nrho cov teb chaws nyob rau koom haum NATO uas yog cov teb chaws cog phooj ywg ua ke. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom mloog, tsoom saib txhua leej txhua tus, txuas ntxiv no coj sawv daws los koom mloog thiab saib txog zaj xov xwm thib ob ntxiv. Thawj tswj hwm teb chaws Amelikas yawg Donald Trump hais tias lub hom phiaj nres kev rov kev rog hauv teb chaws Russia thiab Ukraine mas yeej nyuaj tiag tiag, yog leej twg tsis tau sim ces yeej yuav tsis paub. Hnub vas thib 5 hnub xiab 4 lub 9 hlis, thawj tswj hwm teb chaws Amelikas yawg Donald Trump tau sab laj thiab tshaj tawm txog lub hom phiaj nres kev rov kev rog rau Russia thiab Ukraine. Yawg hais tias lub hauj lwm saum no mas yeej hnyav tiag tiag, tsis tas li ntawd xwb, nws yeej nyuaj kawg nkaus, tsis zoo ib yam li siab xav. Yawg Donald Trump cov lus tshaj tawm no twb vim yog ntau lub rooj sab laj uas yawg npaj rau yawg Zelensky thiab yawg Putin mas yeej tau muab nres tag thiab ua tsis tiav. Yawg Donald Trump tau tawm suab nyob rau ntawm tshooj xov CBS News hais tias, qhov tseeb tiag tiag cov lus uas kuv hais no yog cov teeb meem uas kuv tab tom xav txog txoj kev rov kev rog hauv teb chaws Russia thiab Ukraine. Ua ntej uas kuv tsis tau los ua cov hauj lwm no mas kuv xav hais tias nws yeej yuav yooj yim xwb. Txawm li ntawd los tom qab uas kuv tau los lees lub nra no lawm mas hnyav tiag tiag. Tsis tas li ntawd xwb, no yog ib lub hom phiaj uas nyuaj kawg nkaus, nws tsis yooj yim li lo lus hais tawm. Yog leej twg tsis tau sim txog ces yeej tsis paub. Txij li thaum uas yawg Donald Trump tau los sawv npe thiab muaj yeej nyob rau hauv lub koob tsheej xaiv tsa thawj tswj hwm teb chaws Amelikas lub xyoo tas los, mas yawg twb tau tshaj tawm hais tias yawg tsuas siv sij hawm 24 lub xuab moos los nres kev tsov kev rog rau ob lub teb chaws no. Txawm li ntawd los tom qab uas yawg tau muaj yeej thiab tau los ua thawj tswj hwm teb chaws Amelikas lawm, mas yawg yeej tau teem sij hawm tseg cia rau teb chaws Russia thiab Ukraine los yeej nres tsis tau kev rov kev rog lawm tiag tiag. Yawg qhia paub ntxiv hais tias Txoj kev uas yawg tau ceeb toom ntsib thawj tswj hwm teb chaws Russia yawg Putin, ces yog yawg xav hais tias yawg Putin yog tus nom tswv uas tawv ncauj thiab siab tawv kawg nkaus, mas yawg yuav tau ntsib yawg Putin ua ntej. Txawm li ntawd los tom qab lub rooj sab laj no ces Moscow yeej tuam loj kawg nkaus rau teb chaws Ukraine, yeej tsis muaj kev hloov pauv thiab kev txawv txav dab tsi kiag li. Tom qab lub rooj sab laj hnub 15 lub 8 hli nyob rau Alaska, yawg Donald Trump qhia paub ntxiv hais tias yawg twb npaj tiav rooj sab laj rau yawg Putin thiab yawg Zelensky. Txawm li ntawd los tom qab no cov nom tswv nyob rau Điện Kremlin lawv hais tias yeej tsis muaj ib txoj cai twg tshaj tawm hais tias yawg Putin yuav kam mus ntsib yawg Zelensky thiab teb chaws Russia lawv twb kam nres kev rov kev rog. Thawj tswj hwm teb chaws Ukraine yawg Zelensky tau tshaj tawm ntau zaus hais tias yawg yeej txaus siab xav ntsib thawj tswj hwm teb chaws Russia yawg Putin. Teb chaws Ukraine yeej ntau zaus txhawb kom teb chaws Amelikas lawv cia li siv zog tawm tsam teb chaws Russia mas thiaj li yuav nres tau kev rov kev rog. Teb rau cov tub tshaj xov xwm nyob rau hnub xiab 3 lub 9 hli, yawg Putin qhia paub hais tias yawg yeej ib txwm tsis tau xav hais tias txoj kev tsov kev rog hauv teb chaws Russia thiab Ukraine yuav nyuaj tag npaum li ntawd. Kiag yawg Putin tus kheej los yawg hais tias yawg los yeej xav ntsib yawg Zelensky thiab, tiam sis lub sij hawm no tsis tau yog zoo caij zoo nyoog, rau qhov yawg Putin tsis tau npaj tiav. Txawm li ntawd los thawj tswj hwm teb chaws Ukraine yawg Zelensky hais tias yawg Putin lam siv cov lus no los ua ib cov lus npog tib neeg ntiaj teb qhov muag. Qhov tseeb tiag Russia yeej ib txwm tsis tau xav nres tua teb chaws Ukraine. Thawj tswj hwm teb chaws Ukraine yawg Zelensky tau mus koom lub rooj sab laj nyob rau hauv lub xeev Paris hnub xiab 3 lub 9 hli nrog rau ntau lub teb chaws, mas yawg qhia paub ntxiv tias yawg yuav npaj nrawm nroos mus ntsib yawg Donald Trump. Yawg xav paub hais tias yog li ntawd teb chaws Amelikas puas yuav nres tau kev tsov kev rog tiag tiag. Teb chaws Amelikas thiab cov teb chaws nyob rau koom haum EU puas yuav tsim ib txoj cai los pov puag thaj tsam tus ceeb nroog Kyiv thiab teb chaws Ukraine. Rau qhov ntau hnub tas los no, mas cov tub rog Moscow lawv yeej tua loj kawg nkaus rau thoob plaws ntau lub tuam ceeb nroog loj hauv teb chaws Ukraine. Tseem ceeb tshaj plaws yog lub tuam ceeb nroog Kyiv raug tua puas tsuaj thiab tua sab heev. Ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej tseem tuaj pab txhawb nqa kuv Paj Nag thaum pib txog rau thaum xaus. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav tuaj txhawb nqa kuv lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.